Ари ажәытә ҭоурых амоуп, Аҟәа еиӷьу иарбану ҳа ҳзыҳәан? Егьпарижуп, аԥсуа жәлар рыҷкәынцәа рхы ақәҵаны иҿырхыз қалақьуп ҳа ҳхаан. Убри еиҳау са сзын егьыҟаӡам. Нагӡара амазаат абри ахақәиҭра, шьала иҿыху ҳаԥсадгьыл, ҳаҳҭынра, иҳамаз, иреиӷьыз рхы зқәырҵаз, убри аҭынчра нагӡара аман адунеи иақәлахаат, ҳажәларгьы, ҳаԥсадгьылгьы, ҳаҳҭнықалақьгьы еилшәарак рмоуаат, ирызҳаат, илашаат, Анцәа исҳәоит. Ақалақь Аҟәа ҳара ҳзыҳәаны еиӷьу ыҟаӡам. Егьаџьара уцан уааргьы, адунеи уакәшаргьы, ҳара ҳаҩнаҭоуп араҟа, еиӷьу ахәышҭаара ҳамаӡам, абра ҳаҟазаауеит. Аԥсны иқәынхо, иааиуа ҳасасцәа роума, ҳашьцәа роума, дахьынтәиазаалакгьы, иааиуа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа анраҳҳәоит зегьы, ара иҟоу зегьы, зегьы рыдаҳныҳәалоит, ақалақь амш шәгәырӷьаат, шәыччаат хәыҷла-дула.